Curiosidades del mundo de la cocina. Hoy estamos limpiándola y me he encontrado algo que los ingenieros de la NASA no serían capaces de superarlo. Vamos limpiando y de repente me encuentro que tenemos una nevera que está enchufada en su misma alimentación. ¿Alguien me puede explicar cómo sucede esto? ¿Cómo se retroalimenta? ¿Cómo pasa? ¿Cuál es la razón?